Kabombo, kanayon kadi sumakit ti likod mo? To the extent akayat mo pa yun gumatang iti baro alikod no mabalin lakit di. No pay kasta at daman dagiti balakat dagiti eksperto tapno iti kasta ket maipaayan iti solusyon dayta kanayon apan nagsakit dagiti likod wenno bukot yu. Para iti kanayunan na detalye ituloy yung arod ti agbuya iti segment tayo a health and beauty. Sigun kadagiti eksperto, ti sakit ti likod ket may sa akang runaan apakaigapuanan ti panakabaldado o disability dagiti tattao iti sangalubongan. Imbaglaangan taada dagiti addang at tapno malapdan wenno mabang-aran ti kaadwan nga episode ti sakit ti bukot nang nangruna kadagiti tattao nga ububing ngem iti edad 60. Numapaay ti pananglaped, ti simple panangagas uno ti simple panangagas iti pagtaangan uno home treatment pagyamanan laangan taman manua kasapulan ti operasyon tapno maagasan ti sakit iti likod. Ti sakit ti bukot ket mabalin ang mangrugi iti sakit ti muscle. Kastamad, ti ut-ut ket mabalin ang mapasaran agpababa agingga iti saka. Ti panag-bend, panagtakder, wano panagna ket mabalin ang mangpakarupay iti ut-ut. Ket kaano kadi kasapulan ti agpadoktor. Kaadwan sakit ti bukot ket sumayaat iti panaglabas ti panawen, babaan ti panangagas iti pagtaangan ket panangaywan iti bagi. Masansan iti lasod ti sumagmamanupay alawas. Kuntakan garo ti profesional para iti panang taripato iti salunad para iti sakit ti bukot nga umuna napapaot ngam sumagmamano alawas ti panagpaot na. May kadwa, nakaro kun saan sumayaat no aginanaka. May katlo, maapektaran pa iti maysa wenno agpada asakam nang runa no mapan iti baba iti tulang. May kapat, mangpataod dayta iti kinakapoy panagulaw no panakigtot iti maysa wenno agpada asaka. May kalima, limok magkauray awan met ti rason. Mabalin ang madaan ti asinuman iti sakit ti bukot uray dagiti ubing ken teenager dagitoy abanan ket mabalin amang paado iti pugad ang madaan iti sakit ti bukot. Umuna a rason ket titawen adda agagangay ti sakit ti bukot no manayunan ti tawen amang rugi iti agarup edad at 30 wenno 40. May kadwa, kurang ti panag-ehersisyo. Dagiti nakapoy saan nausar ang muscle iti likudan ken tiyan ket mabalin nga agtungpal iti sakit ti bukot. May katlo, ti sobra at timbang ti bagi ket mangted ti extra stress iti likod. May kapat, dagiti daduma sakit kas iti arthritis ken cancer ti makatulong iti sakit ti bukot. May kalima, ti panangusar iti likod imbis dagiti saka ket mabalin nga agtungpal iti sakit ti bukot. May kanam, psikolohikal wenno psychological kasasaad. Agparang adakdakkel ti pugad ti panagsakit ti bukod dagiti tattao gapo iti stress apakaigapuan ti panagtenag ti muscle ang mabalin ang mangitpunda iti sakit ti bukod. May kapito ti panagsigarilyo. Dagiti tattao nga agsigarilyo ket imadu ti chances da sumakit ti likod dagitoy. Mabalin ang mapasamak daytoy gaputa ti panagsigarilyo ket pataudan na ti panag-uyak ang mabalin nga agtungpal kadagiti herniated disc. Ti panagsigarilyo ket mabalin met amang kisay iti panagayos ti dara iti spine ken mangpaadu iti peggad ti osteoporosis. Ti panangpasayaat iti pisikal kasasaad ti maysa awagas tapno malapdan iti sakit ti likod. Tapno agtalinaed nasalunat ken napigsa iti likod ag ehersisyo ka ken mintinarem ti nasalunat at timbang mo. Ti panagbalin sobra ti timbang na ket amang strain kadagiti muscle ti likod. May katlo isardeng mo ti agsigarilyo. Agtakder kapay nasayaat saan ka nga agslouch. Tinasayaat a postura ket mabalin na pabasitan na ti stress kadagiti muscle ti likod. Agtugaw ka iti usto ka bombo, pilian ti tugaw nga adaan iti nasayaat a lower back support
armrest, ken swivel base. Masansan na baliwan ti posisyon iti di kumurang akagudwa nga oras no ti trabahom ket kasapulam ti agtugaw iti maysa nga aldaw. Agbagkat ka kadagiti kagawaan iti usto a posisyon. Liklikan ti nadagsen a mabagkat no mabalin. No masapol nga ipangatom ti maysa a banag a nadagsen wenno bagkatem ti maysa a banag bayam adagiti sakam ti mga ramid iti trabaho. Pagtalina udem at diretso ti likod mo, agkorbalaeng dagiti tulang, kendi ka agbaliw-baliw iti posisyon. Gapu tagagangay ti sakit ti bukot, adu a produkto ti mangikari, iti pananglapod uno panang bangar iti rayta. Ngam awan mo tinasayaat nga ebidensya ang makatulong dagiti espesyal a sapatos, show inserts, box supports, uno espesyal anay disenyo ang muebles uno furniture. Kastapan parang awan ti maysa akita ti kutson, akasayaatan para kadagiti tao nga daan iti sakit ti bukot. Daytat na labit banag no inya ti marikna a komportable unay inti tunggal tao. Hala, aging gamanon garod iti sumaruno a Domingo iti segment tayo a health and beauty. Ito'y pagayam nyo, Bombo Janzel di Paiso para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo, good morning, Philippines!